Свалканы көрүү-истии, дьаһайыы хайа баҕарар улууска, нэһилиэккэ сытыытык турар боппуруос. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй сиригэр турар свалканы ыраастыырга, көрөргө-истэргэ быйылгыттан саҕалаан урбаанньыт Василий Прокопьев ылсан үлэтин саҕалаата. Татьяна Потапова салгыыр. Улуус киинигэр Үөдүгэй сиригэр кииннэммит свалкаҕа икки улахан нэһилиэктэр бөхтөрүн тоҕор буоланнар, уталыппакка ыраастаныы ирдэнэр. Быйыл сааскыттан свалканы дьаһайыыга урбаанньыт Василий Прокопьев үлэлиэҕиттэн бөх көмүгэр уматыллар, хоруллар буолбутун олохтоохтор бары да бэлиэтии көрдүлэр. Маныаха улуус кыахтаах тэрилтэлэрэ субуотунньукка техниканнан кыттыспыттара урбаанньыкка улахан өйөбүл, көмө буолла. Икки күннээх субботник тэрийдибит. Бу накопитель, полигон по металлолому оҥоһулуохтаах. Ол ирбитин анаммыт сиргэ биир күннэрдэ хуолу астаран, хуолу бэлэмнээн, Куотатыгар күүстээх үлэ баран, улахан тимири хомуйан бу мустубут тиэхап уонна хаалбыт кыра тимирдэрин бу ИП Прокопьев бэйэтин техникатын таһааран хомуйа сылдьар. Эһиил үп-харчы быһаарылыннаҕына бу хуол ремона хаалыныахтаах. Аукционунан көрүллүбүт 1 800 суумалаах үлэҕэ суол оҥоруута, харабынай олорор будкатын тутуу, итиэннэ свалка территориятын олбуордааһын киирэн үлэ былаан быһыытынан тэтимнээхтик баран иһэр. Ол курдук урукку сыллартан суол кытыытыгар сыппыт тимир хаарбахтар дьаһалланнар, анал тимири тоҕорго миэстэ тэрилиннэ. Ону сэргэ сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы бөх тоҕор сир диэн араарыллан, ынах сүөһү киирбэтин курдук күрүөлээһин үлэтэ саҕаланыахтаах. Улахан тиэхиньикэбит суох, биһиги барыта дьонтон тэрилтэлэргэ чааһый хаҥаардыы тыһыынча туга. Оннук үлэлэтэммит ити хаччы үргүччү бара турар. Инньэ гынан билигин техника ылыахха наада, ол үлэтигэр үлэлэһиэххэ наада. Бэйэбит улахан туохтуур били техникалаах буоллахпытына эрэ маны бульдозердаах буоллахпытына эрэ холобура балаһыанньаттан кыахтаахпыт. Бөҕү анал ыйыллыбыт сиргэ кутары болдьуур сурук бэлиэлэр эмиэ саҥардылыннылар. Аны сотору кэминэн свалкаҕа шлагбаум уонна видеокамералар туруорулланнар харабынайга көмө буолуохтара. Татьяна Потапова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.